Amasan tuni nilhah Impact TV Kuki Channel ana ve jouse nabon un nilhah pha. Avel a hilai muna chipin thei talk show inei thei kit ding tah jeh uvin, amasan Pathen chu thangvahna ana piu hite. Anchor chu ahile, keima Hathoithem Gracie Guite kahin, guest chu ahile, ja umtah Pakai lhacha, Pastor Lunkim Khailam KCC Manipur Synod ama toh, tunia hilai muna kihoulimna chomcha chipin thei talk show inei ding u ahin, amasan ana lem u hite. Pu kipa umin, nanga naphat mantam tah te ho nahin suhlut na, nahin suh ong a, hilai chipin thei talk show a dinga, hilai studio a kihoulimna inei thei ding jeh uvin na, amasa in lamkai ho thalhengin, kipa thu kahin seiyin chule kahin lem e. Kei jong kakipah e. Ihung kihou masang lhonin na, mipi ten jong ahet nom diu katahsan in, amasan nang, namin, chule ji le cha ijat nanei tam, hoilai a na um ham, na, chu themkhat nangma introduction chu nahin neipeh uvo. Kakipah e phat neipeh jeh. Kamin hi ahile Lunkim Khailam Khongsai kahin. 2018 January 19 a chu, ji kana nei bep ahin, cha le nao ho vang kanei naipon. Chule tutua hi National Game Village Christian Church a hi pastor na katoh ahi e. Oh, kipa umin, ji ama hin, cha nei naipon ahivangin ji anei tan ama introduction themkhat ho chu, ini ngailha tauvin. Abanin ini cha kit leu hen. Pa nangin tua hi Pathen na iti nangma hinkho thusim chomcha na iti le, iti Pathen nahin kimu ham, penthahna chu, hoilai nahin kimu ham, iti kum a Pathen na nahin toh pan ham, nangma hinkho thusim chomcha testimony ti ding ham na, chuchu nahin seipeh thei diu ham. Hinkho thusim ti teng le hin atamjo hi, eimi ho hi testimony le hinkho thusim ti teng le hin atamjo hi genthei hahsatna kipan jin. Kei jong cholah chu khat kahin. 93 gal lai a chu genthei tintang thoh ho lah a, khat chu kahin. La tutua hi ka insung u thu kisei le, nu le pa jong damna lai jin, ka nu le ka pa chule sopi u, numei pasal hi, pasal thum toh numei ni kahiuvin, sopi nga kahiuvin. Chule ka pa hile amin Upa Pausei Khongsai ahin, ka nu hi ahile, Nu Lun Lhaineng Khongsai ahin. Tutu hin damsel uvin, ka u te ho, chule ka nu le ka pa, Pathen jal a tutun ka damsel uvin. Chule kei hi 1984 kum a kana pen ahin. Chu kana pen jou a pat na chun, hiti chun, kahung khanglen in, kasei ma bangin, 93 gal lai a chun, S Bongjang kho a kana cheng uvin, gal le tol jeh a kahung jam uvin, 93, June date 13 a hi, tua Sapormeina, Sadar Hills Kangpokpi District Sapormeina mun a kana jam lut u ahin. Chua kona chu lekha kahin sim a, tua chu genthei tin seng tamtah thoh a, aning kah ho kisei ti hi jongle. Hitia chu hung kisei len kahi in. Chule kha high school kahin sim in, 2005 ma class 10 kahin chai in. Acheuvin 2007 na class 12 HM Higher Secondary School Karthimambi a kana chai in. Chu kachai jou jou a chu, insung genthei jeh a chu, doilutup sangtah kana nei in chu ipi ham tile IIT engineer khat hi ding kana tup ahi. Insung genthei jeh chun. Hichun 12 kachai chai jou a, IIT Roorkee a exam bol in kana chen ahi le. Lekha chu kithem mama ding dan ahin. Kiseilutna school a chun, tekah dinga chu. Hichun, sin ho kana mu jou pon. Hia chu lai a chu, in lang hung kile sang a tia, chu Roorkee city a chu, Uttarakhand Roorkee city a chu. Aban, BA kan sim a, ka sim jou jou a, MA ka sim pei a economics subject nga. Chu ka chai chai a hi, Bible sim a kana kalson ahi e. Chomcha ka hinkho thusim chomcha. Chom lama sei dinga chu na. Hichan chu ahi e. Le, pa tu hin na, aban question ani cha kit le hen. Nangma, School kai lampang jong chu themkhat nahin sei tan na. Ahile ipi school, higher secondary, holai a, high school, na school min te ho, na institution min te ho chu na, nahin seipeh. Oh. Class 10 hi Songpao Lhinghat Memorial Higher Secondary School, Sapermeina a kana sim in na. Chule class 12 gei hi, HM Higher Secondary School, Keithelmanbi a kana chai in. Chule BA MA hi la, ahi ahile HNB Garhwal University, Uttarakhand, Roorkee a kana chai hi. Oh, kipa ume. Na academic career lam te na, na institution ho jong nahin sei tan, ahile tua Bible College te ho hi, holai lai a nahin sim am course te ho hi na, kum ijat a nahin pat nam nahin chai ham chu ho chu, a detail in nahin seipeh kit na ko. MA hi 2011 a kana chai hin, chu ka chai jou jou a chu. Aban, M.Div sim dinga hi Bangalore, CGLD SABC kitin chu chu akou doh chu ipi ham tia le Central for Global Leadership Development, Southern Asia Bible College kiti hin. Chu International College ahin. Cha hi direct a M.Div kana sim a, 2011 a pat na 14 gei chu ka sim a. 14 April date 9 a chu, graduate kana la hi. Kipa umin na. Ale, tuhin, nangma chi nahung kihambolna Bible College a hi na kihambolna ho hi themkhat nahin seipeh thei diu ham? Chi sei a hile, testimony lentah kanei hin. Nomtah in kihoulim hite ho hi. Kasei ma bangin na. Hoitah kagel a, kagenthei thona kagel a, emotional jong kahi jin. Ahile chu kasei nom ji pon. Bible College kana jot jong hi, insunga nu le pa te hon sum le pai eipohdoh peh a, kana jot na, kana sim jong ahipon. Hiche Roorkee City a kana um a hi, ipi ham ineo a pat na Pathen thua lunglut mi kana hi in. Class 8 kakai a pat na hi, keiho houbung Eastern Sapermeina Christian Church a khu KCK General Secretary kana tu hita. Hichu kaneo a pat na Pathen thua kana kimanchah ji chun. Kalet nung gei in jong lekha chana kana sim vang a chun kalungthim a Pathen natoh ding bou hi kana gel jing chu ahin. Hile inchen genthei hahsa khi ji chun Bible College khat na kai ding ang chu sponsor dia kinei jou pon. Hia chu hiche Roorkee City ka um a hi Saturday le Sunday seh le hin hiche kol ho in khat na hi, regular a kaga kai ji a. Akol pau jong kithem behseh nailou hijongle kaga che a. Taona kiman thei pon le tia chu kache a, Pathen kaga hou ji. Ahile regular a kache, Pathen kabot pa chu, hiche kol pastor pa chu eiven eihal le, eilungset in, eingaina in. Ahia chu nikhat hi eidong in. Amaho chun kamin chu Khailam tile hethei ji hi. Hia chu ka nickname chu Ricky kati le. Chuchun eikou thei. Hia chu nikhat eikou in, Ricky bhaiya, aapko Bible school jana pasand karoge ti kol pau ana. Kina chu phat na chun, ha pastor ji, main bachpan se Bible college school jana chahta tha, lekin mere paas paisa nahi, isliye hum aaj tak nahi ja paya kati le. Chuchu ahile, Pathen koma taona nei diu. Nahin dan, nakimanchah dan hi Pathen natong dingin kadei e. College, Bible college nakai ding ahi, tin asei. Lekin kalungthim a kakipah thou in. Hichun 2011 a chu ama hin line ho ahin lah lele a. South India sunga Bible College ahoi dom dom tia ahin lhen ahile, hiche SABC, Southern Asia Bible College hi ahin mun, hiche hi hoitah a recommendation letter eijih peh a, hiche chu admission ho kana mu hi. Ahile hiche chun kajon tan college. Kajot na ipi ti tam tia ahile, kajot masanga pastor pan eivailhahna chu sum le pai jeh in lungneo hih in. Ken na pocket money geiya kagonpeh ding, kapohdohpeh ding, nangin Bible hoitah a nasim ding ahi eiti. Ahile kei jong chuchu kakipah in. Hia chu gel det det neilou a, Pathen thu sim ding chu ibola kimang ding ham tia chu, chu Bible class kajot jeng ahi. Ahile kache tan, class ho jong kipan tan. Lha thum jouse le fees pe ding hung hitan. Hichun lha thum kahung kai jou ahin, fees pe phat, hung lhin phat ahin, ahile fund kabol ahile, cha pastor pan ahin sei chu, nopmo sah hih in, nachedoh jou jou a chun sum le pai hahsatna dinmun lentah kanei jeh uvin, sum le pai hoa kakithopi jou lou hitai eiti. Ahile kalungthim atongkha mama jengin, aman eikithopi lou ahile, langa Bible kasimdoh lou ding kakihet tan. Ipi ham itile, fees jong chu international college ahi jeh chun, a fees jong chu ana tamin, 80,003 ana hi. Tun vang lakh aval tai, kakaina college fees chu. Ahile 80,003 chu hoiya kakilah tadem ti kagel a le, lampi dang kahe tapon. Achu college hi dalha ding kana kigot tai. College dalha a, Bangalore city dunga chu hotel boi a pan thei le pan a, ahilou call center dunga toh thei le toh a, sum kihol ding tiang kana kigel lha man ahitai. Hichun, chi fees due ho jong chu nikhat nini avet uva cha chu pe lou uva le college ana daldoh jeng u ahi. Tin lampi dang khet lou phat ahin jan pung 1 langa kathouvin, chi ka college ground langa chun kaga chin thingphung noiya kaga kap tai. Pathen na lenggam natong dinga neikou a neilhen ahi ahile, ibola sum le pai jeh a na lenggam na katoh na ding lampi neikhapi got ham? Ka insung kanung vet na hile, cheng khat cha luidoh ding kanei poi. Ipi ham itile, service bol koima ka um pouvin. Hitia nikho tha kilo a neh le chah, na na kisuhto hamham insung mi kahin cha, ka insung miten 80,003 ho ahin lahdoh diu chu la, ahithei lou thil a kagel ahi. Hia chu, chu na lenggam natong dinga neilhen mong mong ahi ahile, lampi nei ngaito pin tia kakap a, chi lentona thingphung na dilsuh a, Pathen koma kana tao ahi. La kahung kile in ka imu in, jan khu an ka imu thei tapon. A katao vang chu kalungthim a jing le potdoh ding ti chu kagel ahi. Ipi chu le thipchan a mo dalhah sanga, kichin tin student life department a director pa toh kimuto hanta kache ahile, chi student life department a director pa, Koja Pu Samuel T Kose kiti, ama koma kasei tan, Sir, hitabang bang financial problem issue kanei jeh in, aban hi sim jou ding kakigel tapon. Hijeh hin college hi dalhah ding kati tai katia le, kaphasam abeng. Khailam, Pathen in manchahna nom nanei jeh a chi college a admission namu ahi. Hichu lungneo hih. Taona ha mangin mangin. Ipi ham itile chi SABC College a hi mi tamtah sim nom kum 6, kum 9 gei ngah a admission mu lou jong um ahi. Hinla Pathen namanchah nom jeh a admission ho namu thei hijeh in lungneo hih in, Pathen koma hoi tan tauvin, ati, adang asei tapon. Ahile kei jong kale cheh in, ajan in, tichun lentol langa Pathen koma kakap kit tai. Kasei ngai ngai, kasei kakiphin kit. Ahile ajing a chu college a kona potdoh ding ti chu kagel thotho kit. Ahile cha chu ipi ti tam tia le ajing a office a kichin tin chi student life department a director pa koma kisei kit tahen tia hi kagache kit na ahile, cha chun eikou in, Khailam, come here tin. Sir, ipi ham katia le, God has paid your due fees, ati. Kei chu kashock jeng e. Pathen in bat nanei, na fees pe ding bat nanei pa chu napehpeh tai, atot kahi sai. Sir, atahtah mute, henge. Ahile kamai chu, kalu chu lenpi tah pha man in na. Ahile sir, koi in eipehpeh ham katia le, ken jong kahepoi. Pathen in napehpeh ati. Achun, cha kona thilsoh chu ipi ham kahin kho a. Henge, Christian kahi in, Pathen koma taona kamang jing na. Hinla, taona hi thil nasatah bol thei hi. Lungthim gil tah a itao a ahile, Pathen lampi agong e ti chu keima hinkho a personal tah a kahin mudoh chu ahitai. Chini kho a pat na taona hin natong e ti hi. Tuni geiya kache peh a katahsan a kapang khat chu. Achun, ka fees ho chu, tu gei koi hi kahe pon. Fees due kanei ho chu, ina pe pe uvin. Ala bana sal tua chu, henge kakipah e, eipeh peh uvin, aban hi kati ding. Hichun hithei le, work scholarship ho natoh nei sempeh in lang natong ing kate. Ipi natoh ding ham kati a le. Chuchun aman jong, hoitah kaboina eihetpeh jeh chun maximum work scholarship eipeh. Chu eipeh chu ipi ham tile kum khat na 45,000 work scholarship. Chu government college hoilai tabang scholarship chu, Bible college mun tamtah tabang scholarship chu um behseh ding katahsan pon. 45,000 ho chu na. Ahi ka fees akeh khat val ahi ta. Ahivang natoh vang chu ni eipeh, ni khat na pung thum thum na katoh. Ahile masapen a natoh eipeh chu ipi ham tile, toilet lhem ding, toilet suhtheng ding. Akin jong kipah tah kasangin, Pathen la kasan, student mi 300 val umna college hi. Chu chu ebu pung ni pung thum chu kalhep ji. In anom vang nom deh poi na, hijongle. Pathen chin, kei a dia neigonpeh ahin. Tunin ebu thei hijongle, nangman nalenggam natoh neimanchah ahile, khonung tengle, miten kachunga hi naloupina mu ding ti khat tahsan nei a le chun. Hiti chun, ebu ho chun nisim pung thum thum kana theh ji. Guhthim a kalhiso nasa tam na na. Chu seida tale. Tuna lai katou thei jong hi, ipi ham, toilet cleaner kahi bou, kilesahpi ding imacha umpon na. Chu toilet cleaner pa chu Pathen in, tuna hi, ipi ham, thuhing neo neo cha hijongle seithei dinga, stage in pe hi. Tin Pathen kathangvah in. Chu chomcha, chomlam tah a, adang tamtah um a seida taute na. Chomlam tah a Pathen kidang tah a imanchah na. Chule college a kathilto, kakisei le dan kasei hi chu. Kipa ume. Na testimony chu angai lheh jingin na, mipi ten jong angainom ding u katahsan in. Taona toh thua ipan a le ima jouse, thil jouse hithei e ti nanga konin jong athah beh in imudoh uvin na. Ipu Vin asei ma bangin, ama, ahinkho thusim chomcha aneo a pat a Pathen thu lama ahung lunglut dante ho jong athah beh in imudoh kit uvin. Chule, taona hi ima jouse bol thei e ti ama konin imudoh kit uvin ahile, kipa thu ana sei kit u hitin kakipah in. Chule, Pu nangin tua hi Baptist hin, holai muna nani kila am, chule koiyin nabol ham neihin seipeh uvo. Water baptism hi 2002 March tarik 30 a hi, Pastor Seikam Bongmol ama khut na hi kana kila. Ale, Pathen na hi iti kum a pat a nahin toh ham, details in neihin seipeh uvo. Pathen natoh hi full time a katoh an hin pan jing lang na. 2014 a M.Div kan chai a, April date 9 a ka graduate ahin. Ale, chu kachai masang ahin, Delhi Deeper Life Ministry Pastor Hengam Kipgen. Chu Delhi Deeper Life Ministry a tongpa hin, ka graduate kon ahin, appointment, appoint ina bol in a, ina kouvin. Hichun ka graduate jou jou a 2014 April tarik 12 a hi Delhi Deeper Life Ministry, Pastor Hengam noiya hi, ministry coordinator toh church planting a hi, ama noiya slum ho lah a, kol eipao helou ho na, slum ho lah a hi, kum khat lhing ding chan hi, kana tong in. Ale katoh jou 2015 a inlang kahung pon, chu iba kahung pon ham tia le, chu Deeper Life Ministry a katoh lai hin, neh le chah kisuh lou jeh le, hahsat jeh chun dammona sangtah kana toh in. Kaphahsam a tui tamtah akiladoh in. Hichun, ipi ham, tahsa mi hin akisonlolna tamtah kana nei in. Hia chu a Delhi a, eiboipi a, eijan le ding um theilou jeh chun, 2015 kum bul a, inlam kahung kile, inlang a kakijan a. Chule chu kakijan, lhagup kakijan in, chu lhagup jou a hi, July a hi, KWS Bangalore a hi, assistant pastor la dinga, in kou uva. Hiche 2015 July a pat a chu, 2018 April gei a chu, KWS Bangalore a hi assistant pastor na katoh ahi. Oh, kipa. Hiche a hin, 2018 gei kasei bang chun katong in, ahile, Pathen jal a chun, 2018 December la, tu katohna, KCC Manipur Synod a hin, in kouvin, ahile tua hi, tu gei a hi, hiche KCC Manipur Synod na hi, National Game Village Christian Church a hi, ka um nalai. Oh. Ale, Pu, tua nangin Pathen na nahin toh, natoh a pat a, ahilouleh natoh sunga hi nangin, gentheina nathoh pen ipi ham na, ti chu nahin seipeh uvo. Gentheina hahsa kasah tamtah um jongle na. Akhatna chu a, bu theh a kapan lai jong chu kagentheina, sumil theilou hinkho dinga khat ahin. Chule, anina a, hahsa kasah le, kalungneona pen, katijatna pen, ti tang kate Pathen na katohna ahi. 2016, hiche Bangalore KWS assistant pastor na katoh lai. Ahile, jan khat hi Indiranagar prayer cell a hin, taokhomna kaga nei uvin. Kaga nei u, baro makhai, ti don hang kahung kikhen uvin. Kahung kikhen uva hi, hiche Indiranagar a kona kei umna chu Koramangala ahi. Hiche Koramangala lang chu gari neo a, in lam kahung kile na hin, hiche gang mi phalou ho hin, gari ni a kanunga eidal uvin, attack eibol uvin, gari a kon eison lhu uvin, ta batchal hon achoi u, sasem hon achoi u, champong len tahtah khu. Hita chu satli ding eigot jong, ka helmet a kakidal a. Hita chu kajam jeng in veng sunga chu na. Kajam jeng in, cha chu mi nom vale nei kithopi un ta kapen jeng in. Kol pao a, "अगर कोई है तो मुझे को बचाओ, बचाओ" tia. Hindi film ivetna. Hindi film vet teng le, ben hon nungah nu amat uva jampi u teng le nungah nu peng a, "मुझे बचाओ, मुझे बचाओ" ta pen tabang type khun kei jong kithopi ding ngai a chun na. "मुझे को बचाओ, बचाओ" ta kapen jeng. Ale insung a kon chu min window an hong in, kom chan chu min aven koiman eihung kithopi pon. Hia chun hiche gang mi phalou ho chun, ka phone jong eilah peh uvin, ka sum eilah peh uvin, chule chama isah na kakidal, helmet a kakidal le hin. La kakidal khel tu a dak kanei lai in, chilai chamcha nung um in na chi, champong nung a dak jong um lai in. Hitia chu gentheina kana thoh hin na. Ale chapet a chu, kei jong panpina chu mi koma kana hol hin. Kapen a chapang ka jeng a koi jong le, nei kithopi uvin, nei panpi ta kapen jeng le koima eikithopi pon. Le kavang phatna tah khat chu, kei mihing panpi a, mihing panpi ding ngaichat na kana pen vang chun, Pathen hin napanpi hi di dan ahi. Achu chu sum 100 200 a jong mi kol ho, gang ho chu mi atha jeng thei u ahi. Le sot tah, minute 15 20 beh hin hita kakidal to nau chu. Ale chun le kalu cha jong akeh pon, laicham a asat kha nau themkhat maimai hin. Chong thisan jong longdoh pon na, avun koh maimai hin. Hiche nilhah chu Pathen na katohna, kakichatna pen le kasuhmil theilou, tamtah ho lah a chang chu khat ahi. Kipa umin, nagenthei, nakichat laitah ti ding ham na, Pathen in nahin kithopi dan ti ho jong chu athah beh mudoh kit uvin. Ale, Pu nangin, tua na theological seminary nasimna hi na, nangin nasei be nom um nalai am, nasei be nom um a jongle nasei thei e. Hiche kasimna a kona hi na, kasei be nom ipi ham tia ahile, Pathen hi hou tahtah ihou uva, chule Pathen na hi tong tahtah nge tia ikigel a pan ilah ahile, genthei hahsat ji chu henge mi hina chun lung opkaina, ahiloule tijatna, um ji nai. Hijongle Pathen hi tahsan tahtah, tahsan a, ilungkham neose ama chunga iselhah tahtah le vang hin, Pathen in lampi hi ahin gong ji ti hi, keima hinkhoa kona kamudoh khat chu ahi. Ale, kipa umin na, tua, aban question ani cha lha kit le hen. Nangin thilha vop, Kaobol ti ho hi, ijat tabang hi na suhdam tam na, na suhdam na um kha tam, hiche ho chu na incident na to ho chu themkhat nei hin seipeh uvo. Ngelhangpi a mi atamjon eihetna hi, kaobol ho, chule thilvop ho, Pathen jal chun na, Pathen natong jouse chu thilpeh khat cheh nei hin. Le Pathen in kei alenggam na katohna aman thilpeh eipeh jeng hi ipi ham tia ahile, chi deliverance ti da ham na, healing ministry ti da ham. Hitabanga thilvop kaobol kiti ho hi Pathen jal in taona kanei peh a, thudoh ho kanei a kamatna, Pathen mina kakhan a ahile, Pathen jal in damna chang tamtah aumin, tu geiya hi mi 30 toh 40 kikah ho, vang hitante. Pathen jal a hitabang thilvop kaobol, Pathen jal a damna chang ho hi na, mi 30, 30 plus ho hitante. Ale pu, chi thilvop kaobol ho hin, nangin jong het ding ahin na, iti mi asuhgenthei ji am, chu nei hin seipeh uvo. Alhangpi a hi, eiho context a sei ding ahin na, hitabang kaobol, ahilou thilvop kiti ho hi, khangthah nungah gollhang ho chung hin atam dehset in kahe. Ipi ham tia le, kei koma hung kipui, kataopi, kabuipi ho atamjo hi khangthah ngen ahi jiuvin. Ale, konkhat chu hoiya itin lut ham tia le, akama kalut na hi, aneh thei nehna kona kalut na hi, ana a kalut na hi, ahilou le, ato a kona kalut na hi, athisan a kachu hi, ti ho hi asei jiuvin. Ale, thilvop ho chu ipi ti tam tia ahile, amahon tamjo asei hi, amit kadei ji ahi na. Ahilou le, chenna ding mun kanei lou jeh a, ama sunga kachen ahi, ti ho hi. Atamjon alhangpin aha sei ji. Ale, hiche thilvop ho hi na, abang khu atahsa chunga umden, nodoh vangin umden jong um jingin na, hiti chun, nahin sei bangin nungah gollhang ho chunga, khangthah te chunga aha chu nati bang. Ken jong kahet, ti, kahet mi aum tho in na. Chi amo dalhah lou jong mi aum in, chia hi nangin, ipi ti nagel lam, chi hoitah in akisutheng thei e, nati am i, na Pathen jal in tuni geiya kabuipi ho hi na. Adin kaobol, hin thilvop ho hi. Pathen jal a dam ho hi tuni geiyin kale dammo kit e ti hi kale ja pon. Kahet lou vang um jong um maithei, hinla tuni geiya, kale dammo kit in thilha chu hung thahlut kit in ti ho vang hi aum nai pon. Chule, chi lhangpi a kaobol ho hi. Masang chun ipu ipa te ho chun ipi ti ham tia le mi khat chu kaobol hi ti hetna uva ahile leng ho pou na khu ji hi na. Atin ho pou khu chai che ham, ipi ham ana chep ji ho, khup ho pou hi khat bu pou ana khat pi jiuvin, tol chol ana bol jiuvin. Asam ho pou ana che tol pi jiuvin. Henge, chi tol chol kibol, kisugenthei pa chu, na asah jiu la thoh lal jiu va chu kiphong uva, adalhah chu um ji e na. Hinla, tabang tol chol kibol a kisugenthei, atah sunga maha kikoi ho chu, athoh lal a na asah a pot vang uva chun, alungthim u adam ji pon amo. Hia chu, a insung mi khat chung ham, ahilou le, ama chung ham, a insung mi khat pinpin chung ham a chu kit dinga hi lungthim a hi, amaho hi kiging ging jeng kit jiu. Ipi ham tile abolnau chu, athoh jou lou, na asah, lunghang u hin na. Le tua kin kabol pen ji ipi ham tia ahile, athua Pathen thu a, Pathen thu toh akitoh lou dan ti counseling kanei ji. Chi kau ho jong chu kakihoupi ji a. Chu thilha bou mo thilha kakihoupi ji a. Achunga na lungnop mo na um am, ipi ji ham, tua isei a la, bon uva, thengsel sel a nasei jiu ahi. Ahile chi nabol pen hi, pha nasah hinam, dih nasah hinam tia le, amaho atamjo chun, adih e ti koima umlou hi na. Amaho adihlou chu kihe. Adihlou kihet jiu a chu chi Pathen thu toh kitoh poi tia, hoitah a Pathen mina chu inodoh tile amaho jong damsel a pot lou. Chi pot ho chu dammo kit ji talou atamjo na. Damna chu chang jiu ahi. Kasei ma uva chi tol chol kibol, kisugenthei ho chu, na asah jeh a potdoh jongle, alungthim a, anatna pa chu asuhmil lou hi na. Hia chu khatvei le phulah ding ti chu. Agel jiu. Chutabang chu damthengna tahtah chu amu kit ji lou ahi na. Chu chu kaga sei nom. Mipi lung op kai nang chu nan sei lha jong hin tin na tua ho chu, ale Pu i kihou hon jong i hung chal lha jing hon in na. Akeh khat lang i hung chal hon ta hin tu hin short break chomcha ani la hitin break jou phat leng tha nung lut kit ta hite. Pu Lunkim Khailam, KCC Manipur Synod toh kihoulimna hi hung chal lha jing bang uvin tu hin break chomcha chu ani la hitin break jou teng leng tha nung lut kit ta hite. Short break chomcha te ho chu ani kichai tan, tuhin abanin kihoulimna ani banjom kit tau hite. Ale pu, tichun short break hung kichai tan na, abanin ani chal kit ta hite. Ale, tuhin pu nangin chi Game Village a KCC laiya Pathen na natoh pen chu mun danga jong natohna ipi um am, Pathen na natohna, mun chom choma natohna um a le, abana icha chu nahin seipeh um o. Kei hi KCC Manipur Synod worker kahi na. Tutua hi, chi Game Village Christian Church toh hin, Christian Hospital Imphal diu lah len, chi hospital toh hin eitho, eikopsah u ahi. Hichun ani seh tabanga hi, chi Christian Hospital a hi, adamlou ho taopi in ana. Chule office khat a eihonpi uvin, cha a khu counseling neinom ho, Ipi ham tile adamlou hung ji ho khu, ahin pui ho, ahilou patient party ti tau te na. Amaho jeng jong khat tamjo, ipi ham, jun ne, ahilou le nisan ne, Pathen hebehseh lou jong um ji. Chutobang ho kavetna, chuvang hi nisan ne hinte, louchang ne hinte, judon hinte, tia kihet ho chu kiphalam lou hela, chi chapel hall a, kin office a kaman jeng hin chapel hall chu na. Cha kakou lut ji a, Pathen thu ho, tia kahil ji. Chule patient adamlou ho jong chu, kajo chan a chu ta khat khat na bon uva, mi tam le lhom le um jouse chu, agol a hi taona kaga neipeh ji. Ale kipa min pu tu, abanin chi nahin sei toh dungjui chun na. Ale, nangin hitia dammo ho nataopeh na ahilou le, ipi ham, adang hon aphatchompi na ho ti ding ham na, kikhelna anei ho na, nato ho chu na, themkhat neihin seipeh uva aum a le. Henge, chomcha hi nalai vang e hin. Chi Christian Hospital a damlou ho kavil kabuipi a kon hin, keima personally na tamtah phatchomna kakijil doh umin na. Ipi ham tile hinkho tahsa imacha hilou dan jong, operation kibol ho, adamlou ho vet le, chan gei ma lungthim a Pathen eikihoulimpi na jong aum ji. Hinla chu thuchom hile, chi patient ho kataopi lah puna tahtah um ji chu ipi ham tia hile, kinem tah a nao nei ding ngah lala na nupa. Hinla vangset jeh a, anao bei dan ham, ahilou le ahithei lou dinmun a um ho, nao mel mu talou ti ho, katohkhah jong um soso in na. Ale chi katohkhah jeh ho ipi ti jeh ham tia hile, adamlou hina chungchon uva hi akap jiuvin tichun, hinkho genthei tah in amang jiuvin. Ale tabang alhiso uva akao teng le hin, chi katohkhah ho chu hoitah a, lhamonna thu kaseipeh a, Bible thu toh kitoh a, Pathen thu chang khat chang ni a katilkhou va lhamonna kanei ji uva hin, kanei ji ahile, mi tamtah hi akap ho chu kap lou a, akigel lhahna, akipana kamu tamtah um in na. Chu katoh ji teng le hin, kei jong kakipah ji. Ipi ham tile langa mi khat buina pa, Pathen mina kagasuhlhap pa chu, kei jong kakipah, kathanom ji. Ahilou le kon khat te chu ipi ti kit tam tia hile, mi atamjo thinglhang mi genthei ngen hung kijen atamjo hi ji. Christian Hospital a. Ahile sum le pai hahsat ji jong hin tin, hitabang damlouna to teng le hin, insung kinahna amang jong na. Ahilou le kiphunna amang jong, hiti tamtah katoh kha ji. Chutabang katoh kha teng le chun, amaho chu Pathen thu a tilkhouna kanei ji. Damlou hi mi jousen koiman adei a chang koima kium lou hin damlou kiti hi na. Hitabang damlou in ichennau leiset hi temporary a ding hi bou. Setna jouse toh chengtha ihiuve. Chu setna ho lah jong chu dammo, hahsatna jong chu jao ahi na. Chu dammo toh lou a chu mihem koima kium thei lou ding. Chu chennau leiset hi permanent ahi lou jeh a chu. Chu hi a chu ipi ham dammona, mi itah sunga to teng le, thupi pen doctor i kivetsah uva, i natna kimatdoh a, doctor in lou la eipeh pa chu phatea neh a, phatea kijen ding. La sum le pai jeh a chu i kinah a, i kiphun a, i kibou a le chun, adammo ho dinga jong lungthim natna toh atho tha kit ji na. Hitabang um thei hi jeh a chu, hitabang i lungthim boi lai tah le hin, ipi ham Satan hin chance hung hol kit ji ta, mi hinkho a, adamlou ho hinkho a. Iti hol ji tam tile kingaisetna, ahilou le adamlou boipi ho jong chu ning kitalna, lunghanna, ti hon Satan in lungthim uva na hin ton ding. Hiteng le chun sang tah tah kinadoh, kiphun kiboi jong um jiu hi na. Chua chu chutabang ho hi, ipi ham Satan hin mun ot ji lou ding kati. Ale pu, ijou a na, thilha vop kaobol thu in kihou hon bang chun, aban hin sei kit leng na, hiche thu a chun. Ikhat, nangin hiche nanodoh thilha kaobol ho, nanodoh taona namanpi. Hiche nato experience nato ho, kidang tah tah nato dong katahsan in na. Hiche ho chu, nato ho chu themkhat neihin seipeh uvo. kipa mi na. Thilha vop hung pan lang na, thilha vop. Achom ho chun jao han heu lou mo sa mai thei. Hinla. Thil soh chu soh chai, Pathen jal a damna chang uva. Sang tah tah pha ga moi ta na tam jo. Thilha vop ho lah a khatna a ka sei nom chu ipi ham tia ahile. 2015, ajo jang ka sei tan ka testimony a, ka dammo, ka kijen lai tah, na, ina, Churachandpur District Headquarter la khu. Ka um ahin. La chi ka dammo lai tah hin, Matal ambulance a naote ho khat. Amin jong sei jeng lang. Amahon jat jat val u mo sa da mai uvin tin na. Pathen loupina ka sei go. Gigin ama hi. Anatna jong kihelou, aloipa toh. Sila thang a kam han, tui na, tui thang a kam han. Ala nilhah langa chi thang uva chi han a. Hung kile han a loupa ma hi. Gulung an kisat han a. Chi in hung lhun han a chu, chi gulung chu akikan han a neh han a hile. Lo ta lo a, kho helou vai ta chu coma. Chi gigin, nao gigin. Hichu upai helou phai um a District Hospital Churachandpur la kho polut uva. Ajan u ahi. Ala coma kho helou a um. Doctor hon test bol thei jouse abol u. Ahivang a result imacha aboi umlou, normal hi soh kei. Ama la kho helou a tia chu. Ni thum lang hospital a kijen ta. Boi na lou tu jong toh la kho helou a tia chu. Ala ni thum, ni li jou va hin, na ka unu Evangelist Lalam, Gospel for Ministry, Disability Ministry na, Gospel Ministry for Disabilities India, chi founder nu Evangelist Chinkholam toh hin. In kou, ka ga chi taopi dinga ka ga chi va hile. Kihoupi thei le hi pu. Na ka vet le le na hile. A bil chunga hin aso khat na phu dot dot in na. A doctor hon chi kihon upai ka heta pouve. Kipudoh tau hin ti. Hia chu, ipi hile taona jui u te ka ti uva. Achi Tuibung District Headquarter la ani te in a chu. Kan pudoh uva. Cha chu taona ka jui uva hile. Ni li ni nga jou na hin. Hita kho helou a um pa chu. Ahung lim jep, ahung lim jep e. Ahile, bu ho tui ho an don thei, kihoupi thei, hung hita ahivang lungthim vang chu, ama jang jung la lai na. Cha chu, ka unu ta chun, kan kihoupi han ahile. Athusim ho cha ning ka bon an sei na. Kei si te ka hi in, chi, gigin, aneo a pat a kan kivop han ahi tan. Chule, lamkai lentah ka hin, nei khan hiuvin, ama toh. Tonsot hitia, loi le gol a um ding ka nom e. Assam a, tui a Soviet ti nom ma jong, Pathen thusen ka ga chi in, ti hin, lamkai lentah dan hung kisei ta. Ka kihoupi uva le, si te khe til chun, si chu thilha hin na, thilha la, thilha jat khat ahi. Hiti chun asei in, ahile, kihon jong. Ka kihoupi un Pathen min in, ka nou in, gigin hi, Pathen thisan min lutah lhatdoh sa cha hi na. Hichun, na kivop thei pouve nangho. Ama Pathen lim le mel banga sem ahi, ti ahi. Taona toh thu a, hitia chu ka kikhansah. Ahile kidang tah chun, chi taona tha jal chun, ahung dam in na. Tua thu ka ja dan ama jong, ji jong nei in, cha ho nei tai ti thu, ka ja in chong chu, kidang ka sah loi tah khat hi. Thilha vop la na. Chu khat na hin, chule ani na hi, chule lha masa dunga chu, viral WhatsApp, Facebook dunga video viral khat hung leng in. Gollhang Mamang thusim a chun na. Chi viral hung leng pa hi mi tamtah in negative lang ahilou lang, ase lang tah hin sei jong tamtah um e. Ahi a kon a viral hung chi ham vang chu kin ka khol a le chu ka khol doh jou pon na. Na ka lungthim a gel chu chi Pathen in thil gon hin ti. Pathen loupi kiphon ding ta ka la mai jeng ahi. Ahile chi Mamang jong hi. Iti tam ti ahile. Ama hi Khengjang a khu aloi thingnoi mi khat hi, thingnoi mi ho issue jong hin tin na. Ama hi an kithat kha hi. Like, athipa hi akhosung uva kithat ahin chule ama akihetpi loi jong hi dan ahi. Thu akijah dan chun na. Ahile ama aseina chun chi athi thei chun kadal lut ne, kadal lut na ahile ama ana kisat lalai ati na. Achi aloipa thi agamu jou a pat na chu ngol ahi ati. Hia chu muntina hi apui uva ajan u hi dan in jo chan a chu. Hinla adamdoh jou pon na. Hichun Lamka lang in mama chun ahin pui uvin. Chun nilhah hi, nilhah seh la maicham kasem jiu. Nilhah hi Pathen thu houlimna kanei a, khut kituh toh taona man ning kan ti uva ahile hin, chi mama chu ahithei tapon na. Apeng in, hung kisen in, akitum lat lut in. Ta chu adih lou um khe phat chun, alu chunga khut kangam a hile, hichun alhu. Alhu phat chun kaman uvin lhunga kajam uvin ka unu toh na. Kajam uvin thudoh a kanei uva le, tamtah asei in. Chi lhanmol a kona chu kahung kithodoh a, chi kaloipa Mamang chunga na katoh a. Hitia chu kakichim ahi, ti ho chu ana sei in. Le chu chu akhet kha lou jeh chun na. Tijat chu um thou in. Tijat chu um thou in. Hichun ken jong, chi Mamang Pathen in thisan a lhatdoh cha hin, nangman chunga tha neipoi tia hi kakihoulimpi a, Pathen thu toh kitoh a chu, kano uva, kakhan uva le, cha chu, kadalhah tai tin, akitum lat lut na pon. Cha kon chu adam dan in um in na. Ale, cha chun a in lam akile tauvin. In lam akile pa tuni gei in mang kakimuto kha nai hon pon. Ichan gei pha tamang chu kahe pon. Hinla ama, kasei lona pen pa chunga, itobang, henga thilha chun jou jong asei ahi mai thei na. Ipi chu hile, itobang, lhan a kona kahung thodoh a, itobang a chung uva na katoh a, kakichim e ti ho sei pa chu, tia nung tha. Na thil vap la na. Chule, kaubol ho la hi khat gangchal in sei le. Lamka langa nupi jinei tha hi, ama hi, amin ho sei da tang kati a ning ka na. Aga jinei na khoa hi tobang a chu kau hin asuh genthei ji. Anao hi ni atha pi ta. Lha ijat ijat na tha ham kati a la. Khat hi lha 3 a kaneh doh, khat hi lha 6 a kaneh doh ahi ti. Alou ji tu jo na du jom kati a la, lha 6 a pa chu kadu jo ti ho gei sei na. Hichun, chinu ang hi, nasatah a cha nei thei lou a lha ahi. Hita chu cha ne, anao avop teng le hin, cha nei thei lou a hi alha a, lha 3, lha 5, lha 6 tiu ha, cha chu atha pia neh doh le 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 hin. Cha jinei na ang chu cheng jou talou a ama hi, aji toh kikhen a, alha ho hi na, kikhen a nei. Ale chu, Pathen jal a chun, chi kau chu kanodoh pi in, taona kanei pi. Ama vang chun nasa in. Thum vei kijom thal in kaman uvin na. Pathen thu toh kitoh lou dan te, hoitah counseling kanei kakhan jou ve. Thum vei jou na pat na hin. Tuni gei in adammo kit na ti kija pon na. Pathen jal chu ama jong ji tha nei kit in, nop tai nop kho amang tai ti jong kija. Chinu ang chu kidang kasa na. Adang tamtah chu um in. Pha nei to lou di na. Kipa ume, poi ja nahin sei jong chu na, kidang tah tah nahin to hong chu, ken jong ka ngainom le jing in na, ipi jong le, i kihou hon chu anom in, ahung chalha jing hon in na. Tuhin, Memento hiche hi sponsored by Pu J Khongsai and family, Chief of J Songpi Jangvangkho, Moreh, Manipur. Hiche hi amaho insung in, Kuki Chipinthei Talk Show channel chi, Kuki channel a ding ahi na, mongmo thilpeh a lai, nang jong tunia lai a guest a nahung lhah jeh a hiche hi ngailut thilpeh ti diham, hiche nei ni sanpeh u lo. Amen. Amen. Oh, kipah e. So, chi Kuki channel Impact TV te in jong kithopina mipite a konin kamu jing uvin kakipah uvin. Keihon jong nangho kithopina tosotna kangaicha jing uve ti hi avel a mipite koma kahin sei hin tin. Ale Pu nangin Impact TV chilai Kuki channel khantou be na ding, hoi be na ding ahi na, ipi seinom na nanei em, seinom na nei a le, chomcha jong nahin seipeh uvo. Henge. Chu kasei masanga chun, kakipana kaseidoh nom in na. Hitobang, Pu J Khongsai le insung miten tobang Memento kithopina a, Impact TV, Chipin Thei Talk Show, guest khat hina na. Bang gift hoi tah ipi jiuvin ama le insung mite chunga kipa thu seijou lou kahin phong in, chule hiche Impact TV hiche eiho show pen producer la pang, na sopi Khailun, ama chunga jong chule atohkhompi naho nahiuvin na. Naboncha chung uva, entire team chunga kakipana sangtah kahin phong masa e na. Chule, henge hiche Impact TV a talk show ibol u hi kakithang-atpi mama jengin, kei personal tah in kakipah in. Hiche maban ichalbe jing theina diuva hin, taona toh thoh in, subscriber ho hin, chule na, mun tina hi jouse, taona toh thoh in panla u hitin. Chule hiche akhantou, amachal jing theina dinga, asunga natong ho jong. Henge, eiho hi thil khat ibol uva le, lhahsam genthei, sum le pai chu hi jengin na, hijongle. Tutu dinmun in sum le pai hahsatna tamtah nato ding katahsan. Ama sum le pai dei bangin sohdoh naipoi tin lungneo louvin. Nang na time u as much as you can na. Sacrifice nabol thei chan u. Mabana khantouna dinga pan hin la leu chun, Pathen in abana jong lampi in sempeh uva, ikhantou tou jing thei ding ti chu. Aneocha kahin sei ni chu. Keima personal a jong, taona a, akhantou machal jing na dinga, kahin jui ding, jing ding jong chu kahin phon ding. Kipa um e pu. Taona nin geldoh jing uvin lang na. Nang jong na phat man tamtah te ho lai nahin suhlut na, guest a nei hung lhahpeh uva Chipin Thei Talk Show subulhit dinga nahung jeh in na, avelin, chunga kipa thu kasei in chule, nangma le na insung mite jong Pathen in phatthei naboh jing u hen lang, nabol natohna lam uva Pathen in namapui jing tauhen ti chu keiin kahin seinom ahi e. Kipa um in, Chipin Thei Talk Show in ichelhah jing ma bang uvin achaina ahung hitan, abana guest koi hung kit ding ham ti chu kinem tah in ana ngah kit tau hite. Kipah e.